Na'in ba instituisaun média privadu sira husu ba governu atu halo atendimentu hanesan ba média privadu no públiku. Lamentasaun ne'e na'in ba instituisaun média privadu sira hato'o hafoin enkontru ho Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentár Fidelis Magalhães no Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Merício dos Reis Akara iha Palásiu Governu. Na'in ba instituisaun média privadu sira konsidera dala barak governu kritika instituisaun média privadu sira tanba notísia sira ne'ebé publika la iha balansu, maibé ladún iha atensaun no atendimentu ba média privadu sira, fó prioridade liu ba instituisaun média públiku. Tanba ne'e na'in ba instituisaun média privadu sira husu ba ministru no sekretáriu Estadu sira atu buka kolabora ho média hotu, tantu privadu no públiku, atu nune'e média públiku no privadu sira bele hetan notísia ida ne'ebé kualidade ho balansu hodi serví povu Timor-Leste. Ami labele hein notísia de'it ke semana ida para halo klarifikasaun hanesan notísia ne'e tun. Ha'u hanoin ida-ne'e, ita labele husik kedas prezidente ne'e, ba oin karik se bele, ita bele sere liu. Dala barak iha kazu balu buka entrevista, la iha klarifikasaun, hanesan sobre ministru. Depois buat ne'e, hanesan Indonézia gantung hela, públiku penasaran, públiku hein notísia la sai tanba ne'e. Dala barak tanba ita respeita buat ida hakarak balansu, no fim, ita sakrifika tiha interese balu nian. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu saida. E depois, ami husu Sekretáriu Estadu ne'e, karik se bele média hotu ne'e bele hetan notísia primeira mão. Tanba média privadu sira mós halo notísia ba servisu informasaun públiku. Labele média públiku sira hetan tiha, e depois média privadu ne'e segunda mão. Ha'u dehan GMN, ha'u dehan notísia segunda mão tenke fó sai. Tanba média hotu-hotu hakarak jual, nilai jual iha. Ha'u fó razão, se governu la respeita ita, la fó notísia primeira mão hanesan, ita liga fali notísia sai tiha, ita respeita sira. Mas ita, deskulpa, maibé la'ós katak atu ba, atu hanoin katak ita sai tiha mak ita toba de'it agora, ami fó sai tiha lai, iha ne'e, depois ami fó sai. Ida-ne'e, iha GMN ami sei lakohi. Portantu, ida-ne'e, ha'u hanoin katak iha média de'it, mempertaruhkan ninia naran, mempertaruhkan ninia esforsu, jornalista tomak atu halo buat ne'e di'ak, ba objetivu de'it, fó informasaun di'ak, kualidade, i serví ita-nia povu. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Saida maka ulun-boot sira husi governu ko'alia, ita aseita, i nune'e mós ami troka ideias, talvés simu malu, mas balu kritika malu, mas ikus mai tenke simu malu para depois lori dezenvolvimentu be média nian ba iha oin. Hanesan ne'e, ami mai iha ne'e mós rona programa governu ida atu apoiu média, tantu média governu i média nasionál. I ida-ne'e mak ami kestiona, tanba dala barak kuandu governu ajuda ona, i ema balu hanoin katak independénsia média ne'e la iha ona. Entaun ida-ne'e maka sei diskute, sei diskute. Agora nu'udar média na'in, durante ne'e situasaun, ita-nia situasaun ekonomia rai-laran ladún la'o, mas prontu, ami sei mantein nafatin, la'o servisu hamutuk, i fó notísia, fó informasaun ba ita-nia públiku. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Reforma Lejizlativa no Asuntu Parlamentár Fidelis Magalhães hateten, sira sei tau preokupasaun ne'e atu koordena ho Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi buka solusaun ba kestaun ne'e. Depois ne'ebé imi-nia direitu, imi-nia direitu, buat ne'ebé imi governu providensia, ne'e tanba polítika governu la'ós tanba António, Mário, João mak providensia, ne'e ita-boot sira bele ne'e ka. Tapi dia ita haree kategoria seluk ida, ita klasifika ne'e bazeia ba regra, standar ida, standar ba imi-nia hadi'a an rasik, imi-nia kualidade, tantu imi-nia kualifikasaun ba imi-nia be jornalista sira rasik, imi-nia rol jornalista sente kontente ho imi ka lae ba imi-nia jestaun. Sira-ne'e ke ita uza para ita-nia hanesan iha objetividade liu. Um apoio educativo. Sin. Ne'e, ita-nia objetividade. Mas agora tem a ver, tenke hola servisu. Dala ruma se ami la hola servisu, tanba ami, ne'e kualkér ida bele dehan, ha'u hakarak hola, mak hola, ka? Pois é. Iha oportunidade ne'e, média na'in sira mós husu ba governu, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, atu iha futuru ba produsaun lei radiodifuzaun, tenke tetu didi'ak, atu labele limita servisu média privadu sira. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.